C'était Radio Horizon. Merci. Voici les titres du journal. L'aide humanitaire et la photographie sont commémorées le 19 août de chaque année. Comment assurer de bonnes vacances aux élèves? La réponse dans ce journal. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Bienvenue au journal Le développement des titres. Les professionnels de la photographie sont à l'honneur le 19 août de chaque année. Le choix de cette date coïncide avec l'invention officielle de la photographie. Depuis, la photographie a fait son chemin, devenant l'outil privilégié du témoignage historique des événements. Pour les professionnels de la photographie, cette journée représente beaucoup, aussi bien pour leur métier que pour leur corporation. Adjou Messan, responsable du studio Maxi Photo à Thiviers. SYNRIT, c'est le syndicat national des photographes du Togo. Cette occasion nous est offerte pour valoriser la photographie au Togo et en particulier dans le Zio. La photographie, c'est une carrière que beaucoup de gens ont entrepris de nos jours et nous voulons redynamiser cette carrière pour recadrer, pour que la photographie soit une branche que tout le monde peut exercer de façon professionnelle. Pour la population, nous les invitons à vraiment œuvrer ensemble avec les photographes. C'est très difficile de vivre sans la photographie parce que la photographie est présente dans presque tous les domaines. La photographie a été inventée il y a plus de 70 ans. Elle a su tirer parti de plusieurs innovations techniques dans l'optique, la chimie, la mécanique jusqu'à l'électronique et l'informatique. Parlant de l'évolution des appareils photo, on distingue plusieurs types au cours de l'histoire, à l'exemple du sténopé, de l'appareil mécanique et numérique. Le responsable du studio Maxi Photo a bien connu l'appareil photo mécanique. Il nous en parle. Dans le temps, on utilisait les appareils mécaniques. Purement, c'est à usage manuel. Maintenant, nous voyons que les temps ont changé. Nous avons des appareils électroniques, voire numériques. Donc, pour un peu parler de l'appareil mécanique, les appareils mécaniques, ils ont un boîtier, un objectif, tout se faisait manuellement. C'est-à-dire, pour faire la mise au point, vous devez tourner la bague de mise au point de façon que la surface visée soit lisse avant que vous ne déclenchiez. Et au niveau de l'ouverture aussi, vous devez voir l'ambiance, si c'est ensoleillé, nuageux ou bien c'est sombre. C'est à base de cela que nous faisons les ouvertures. Si c'est sombre, nous allons jusqu'à 4. Si c'est de façon un peu nuageuse, nous allons à 5, 6. Et si c'est clair, nous allons autour de 8. Si c'est ensoleillé, nous allons autour de 12 ou bien 16. Et les appareils mécaniques, vous devez toujours régler l'ouverture, la vitesse et puis la mise au point avant que vous les déclenchiez. Sinon, les photos seront floues. Nous les appelons aussi les appareils réflexes parce que vous devez réfléchir avant de manipuler ça. Depuis quelques années, les appareils photonumériques sont une révolution dans le monde de la photographie. Il s'agit d'un appareil utilisant un capteur numérique comme surface sensible. Les appareils numériques sont très faciles. Pourquoi c'est facile? Un, ils ont un écran. Déjà, l'écran là, le sujet que vous visez apparaît déjà sur l'écran. Alors que pour l'autre, ils ont des viseurs. Vous devez fermer un œil, regarder un tout petit peu dans le trou, voir le sujet avant de manipuler et fermer un œil. Alors que pour les numériques, ils ont un écran. Vous pouvez ouvrir les deux yeux grandement et voir le sujet qui devient image sur l'écran. En ce moment, vous allez ajuster bien pour faire le cadrage et puis sur les déclencheurs, toc, et puis vous avez pris une photo comme ça. Donc pour les appareils numériques, c'est très facile. Ils n'utilisent pas les pellicules comme dans le temps. Ici, ils utilisent des cartes mémoire. Les cartes mémoire, ils ont des capacités. Il y a 1 giga, 2 gigas, jusqu'à 32 gigas, voire plus maintenant. Et pour ces gens d'images aussi, c'est facile à copier. Vous prenez ça de l'appareil à l'ordinateur, c'est facile, quelque chose de 1 minute, mais voire seconde déjà, vous avez copié déjà l'image et vous pouvez traiter l'image là, il n'y a pas de problème. Alors que pour l'appareil analogue que nous appelons mécanique dans le temps, c'est à base de film. Vous devez d'abord développer le film, après tout, aller tirer avant de voir les photos. Alors que pour ceci, directement sur l'écran, vous pouvez voir déjà l'image très jolie et puis c'est déjà très facile à manipuler. Les prises de vue sont devenues courantes avec l'avènement des appareils photonumériques et téléphoniques portables disposant de cette option. Selon monsieur Achou, tout doit se faire dans les règles de l'art. La photographie, tout d'abord, c'est un art. Et les photos véhiculent des messages. Les messages que la photo véhicule, ça peut être de bonheur, de joie, de tristesse, ainsi de suite. Tout le monde le sait. Donc, tout autour de nous, nous voyons des images un peu partout maintenant. Donc, dans quelles conditions on doit le faire? Tout d'abord, la prise de vue est d'abord souhaitée par le sujet ou bien le demandeur. C'est la base. Il faut que la personne te dise, fais-moi une photo avant que tu le fasses. Mais dans d'autres cas, il y a des photos surprises que nous appelons des photos surprises. Mais dans ces photos surprises-là, il ne faut pas montrer les aspects négatifs de la personne. Dans ces cas-là, la personne, tôt ou tard, si c'est que c'est toi qui l'as pris la vue, il peut porter plainte et il a raison. Donc maintenant, pour prendre des vues, il faut toujours avoir consensus entre toi et la personne que tu veux faire la photo. Donc s'il n'y a pas ce consensus, il faut te dire que la photo que je vais prendre, c'est une photo qui va honorer la personne ou bien tôt ou tard, s'il voit ça, il serait content. Tout d'abord, c'est l'essentiel. En d'autres termes, ça peut être poursuivi par la personne et puis ça peut porter atteinte au photographe. Adjou Messan, responsable du studio Maxi Photo. La voix du Zion. D'une journée à une autre, l'aide humanitaire est valorisée le 19 août de chaque année. La journée mondiale de l'aide humanitaire est l'occasion de rendre hommage à ceux et celles qui font face au danger et à l'adversité pour aider les autres. Cette date a été choisie en référence à l'attentat du 19 août 2003 contre le siège des Nations Unies à Bagdad en Irak qui a causé la mort de 22 personnes. Bien qu'il existe des organismes et associations spécialisées dans l'aide humanitaire, tout le monde dans son environnement peut faire preuve de solidarité et porter secours à une personne en danger. Agbote Yao, directeur exécutif de l'ONG Groupe international pour le renforcement des capacités de la femme GICAFEM. Supposons que nous sommes en train de voyager et tu vois quelqu'un peut-être qu'on a sommé et qui gémit là-bas. La solidarité me pousse à le sauver de sa situation, à le sortir de cette difficulté. Bien sûr, et c'est exposer sa vie pour sauver la vie d'autrui. Ça, c'est normal. Mais on ne peut pas laisser nos frères, nos sœurs dans des problèmes si nous avons les moyens de leur venir en aide. Donc, on peut le faire. Mais dans la prudence. Agbote Yao, directeur exécutif de l'ONG Groupe International pour le renforcement des capacités de la femme GICAFEM. À travers le thème de la Journée mondiale de l'aide humanitaire 2017, les partenaires humanitaires s'unissent pour dénoncer la prise en otage des civils lors des conflits. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Ce jeudi 17 août 2017, Faure Gnassingbé, en sa qualité de président de la CEDEAO, a apporté de l'aide à la Sierra Leone. Il a remis un chèque de 500 000 $ pour les interventions d'urgence en faveur des victimes de l'inondation catastrophique qui a frappé la Sierra Leone le lundi dernier. Plus de 400 personnes ont trouvé la mort et environ 600 autres sont toujours portées disparues. Radio Horizon, la voix du Zion. Quel rôle doivent jouer les parents d'élèves en période des vacances? Assa Venounier, proviseur du lycée 1 de Tsévié. Disons que la période des vacances est une période où le chef d'établissement ou l'enseignant n'a plus d'emprise sur les apprenants. C'est là où l'action des parents est déterminante. Il revient alors aux parents d'être plus regardants sur les activités que mènent leurs enfants pendant cette période, de suivre avec attention leurs mouvements, leur fréquentation, de ne pas se lasser de leur prodiguer des conseils, ne pas avoir peur d'eux, quel que soit leur âge et leur niveau, de ne pas leur laisser toute la liberté parce qu'ils sont en vacances. Le manque de vigilance des parents peut entraîner les enfants vers des déviances qui peuvent impacter négativement leur avenir. Ce sont les jeunes filles qui sont plus exposées pendant cette période de vacances. D'autres s'en sortent avec des grossesses, des maladies sexuellement transmissibles, des avortements provoqués qui les rendent à jamais stériles ou qui sont cause de décès. Nous invitons donc les parents, qui constituent une partie essentielle du système éducatif, d'être vigilants vis-à-vis des enfants pendant les vacances pour que ces enfants, qui constituent nos premières richesses, puissent tirer meilleure parti des périodes de vacances pour aborder la nouvelle année scolaire dans de très bonnes conditions, avec une sérénité totale. Assa Venounier, proviseur du lycée 1 de Tsévié. L'élève peut aller en vacances chez un membre proche de la famille. Mais là également, les parents doivent s'assurer des activités qu'il va avoir à mener. Galé Kokou, directeur de l'EPP d'Aviemodi. Certains pensent que une fois les vacances venues, il faut immédiatement envoyer l'enfant chez une tante, chez un proche parent, ne sachant réellement ce que l'enfant va aller faire, quelles sont les occupations là-bas. Ils doivent vraiment se rassurer que l'enfant arrivé à ce niveau sera aussi bien géré. Un moment de détente et puis un moment de travail aussi. Parce que, en fait, l'élève ne doit pas oublier que même si on est en vacances, on doit se ressourcer encore. On doit encore avoir à l'idée certaines notions qu'on a déjà apprises au cours de l'année passée. Voilà pourquoi les vacances doivent être seulement des libertés totales accordées aux enfants. Ça doit être géré par les parents. Les cours de vacances sont aussi un moyen de bien encadrer l'élève durant les vacances. Des fois, les programmes sont non terminés. Des fois, les notions sont mal assimilées. Donc, il faut des cours de vacances pour remettre les enfants à niveau, pour que ceux-là qui doivent reprendre la classe puissent se rendre compte de ce qu'ils n'ont pas pu maîtriser. Ceux-là qui doivent aller en classe supérieure puissent avoir déjà une notion de ce qui les attend dans la classe à venir. Et cela, c'est des enseignants qui doivent prendre en charge ces activités-là. Parce qu'en principe, les cours de vacances, quand c'est bien organisé, ça a toujours apporté de bons résultats aux enfants. Ça a toujours mis les enfants dans le bon bain quand la reprise est annoncée. Galé Kokou, directeur de l'EPP d'Aviemodi. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Blessine Kossonia, réalisation Gaëtan Amoussou. Le rappel des titres. L'aide humanitaire et la photographie sont commémorées le 19 août de chaque année. Comment assurer de bonnes vacances aux élèves? Les réponses ont été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette citation. Il n'existe pas de meilleur exercice pour le cœur que de se pencher pour aider quelqu'un à se relever. Alain Helmes. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye miede akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ɣeyiɣia de be míase dukɔmenyadzɔdzɔwo. Ameɖivlo Sylvain le wo gblɔm eye Gaetan Amuzu le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. Ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa ye nye fotoɖeɖe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Míele suku mɔkeke ɣeyiɣiwo me ɖe wòhiã be woawɔ cours de vacances na sukuvi mɔkekemenɔlawoa? Sukudzikpɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa nye fotoɖeɖe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo fotoɖeɖe ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo ale be amewo natsɔ beléle si dze anɛ le eŋudɔwɔwɔ le egowo katã me. Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah, Maxi Foto dɔwɔƒea ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe fotoɖeɖe ƒe vevienyenye ŋu. Fotoa enye enu yi ke nana nyanya amewo be nu yi ke le dzɔ le afi ɖeke. Donc foto ɖeɖea enu nyuie wònye. Nana be anya ame ɖe ke wòmedze si kpɔ nu be gblɔ be nya kɔ agɔ be a ame ya ye ya to fotoa me. Vɔ foto ma menye ɖeko atso ko anɔ ɖe ɖe susu nu ɖoɖo tɔxɛ ɖe me míɖo la nɔ ɖe fotoa ɖe. Vɔ atso ko amea va le yi ko medo awu nyuie ɖe o alo ekpɔ be mele nɔnɔme nyuie ɖe o ko aɖe fotoa. Ne tsɔ godo nene be amea va kpɔ fotoa le afi ɖea, ela yɔ le fiahawo gbɔ eye wola he to nɔ faa. Kɔa míɖo la de asixɔxɔ fotoɖeɖe ŋuti. Míɖo la tsɔ aɖaŋu kple ayedzedze gã ɖe akɔ nɔ wɔe. Mímanɔ ɖe fotowo ko. Le Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah ƒe enumeɖeɖe nu la, egbe ƒe fotoɖeɖe megasesẽ o gake ehiã aɖaŋuɖeɖe geɖe. Vɔ fifi be ɣeyiɣiwo mea, míekpɔ be yevuwo gava trɔ asi le nuwo ŋuti. Wo esɔ ɖe to fifi be appareil numérique eye míele zã. Vɔ appareil numérique wɔa zazã akɔnta tsã gba le yetsã ŋuti. Eya ŋgba zãna bande o. Appareil yeye ke wole to fifia, magba sɔ ɖe ŋkuvi gbɔ kaka o. Wòle agbe se ɖe alɔme kpoa. Nu ko be aɖe fotoa, ye ŋutɔ le ze le appareil dzi vɔ, ŋutɔ le kpɔe vɔ. Ŋutɔ ɖeko la adzɔe viɖe kpoa aɖe fotoa. Vɔa mu vɔ o. Numérique zazã akɔnta viɖe kplɔe ɖo. Edze be wòle amɔ nu dze ŋuti. Wòle amɔ nu dze vitesse, keklẽ ke ŋgbe mía déclencher appareil-a. Kpɔ fotoa la ɖe, kpɔ fotoa la nyo. Vɔ ame sugbɔ fifia ne wogbe kpɔ image le appareil numérique dzi kpɔa wozi asi ɖe dzi kpɔa ah wotsɔ be woɖe foto ne gbe va kpɔa wotsɔ le abo kpɔa wokplɔe na wo kpɔa dzidzɔ wo be wotsɔ le wɔ dɔ bɔ wa awo ɖe enu ɖe kpekpea nuŋɔnu eŋɔna nu ne womu sɔ nuŋɔnu nyuietɔ wa wola ŋɔ nua vɔ amanyo egbe nye be foto wa ne wodza va keke alo la agrandi esɔ nu ɖea esɔ godoa míekpɔna be manyɔmanyɔ nɔna eme sugbɔ donc ano mɔ nu dze nua ŋuti keŋ gbɔ wowɔe alo keŋ gbɔ eɖea wote ŋu gblɔ be yeatrɔ asi le eŋuti ɖe kpekpea ela nyɔ koe. Donc mi le wɔ yɔyɔ be appareil wo be zazã míade ŋgble ku ɖe eŋuti míamɔ nu dze ku ɖe eŋuti viɖe keŋ gbɔe míanɔ zã appareil wo. Aƒetɔ Atsu ewɔ yɔyɔ na fotoɖelawo be woawɔ nyuie le fotoɖeɖe yakatsua ŋu. Míabia tso mía nɔvi fotografewo alo ame yiwo ke gɔme kpɔ kpla dɔ vɔ appareil le woa sia woakpɔ gbɔ nyuie be fotoɖeɖe amewo ko yakayaka alo woanɔ ɖe nuwo ko eye woanɔ ke ɖe afi alo woatsɔ nɔ WhatsApp alo woanɔ de Facebook dzi eye ke mele nyanya me na amea o wa ne etsɔ godoa amea ela te ŋu ava ayɔ wo le eʋɔnu faa. Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah, Maxi Foto Dɔwɔƒea ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe fotoɖeɖe ŋu. Vacances alo sukumɔkeke ɣeyiɣiwo nye ɖiɖiɖeme ɣeyiɣi na sukuviwo le ɣleti asieke suku nusɔsrɔ̃ megbe. Gake zi geɖe la, suku aɖewo gadea cours de vacances alo mɔkekemenufiafia tome na sukuviawo. Ɖe mɔkekemenufiafia alo cours de vacances ehiã kokoko na ɖeviawoa? Aƒetɔ Gale Kɔku, Daviemɔdzi gɔmedzesuku dzikpɔla, eɖe nu me. Edze be ɖeviawo la yi mɔkeke nenye be wowɔ dɔ kaka ɣleti ame asieke. Edɔ ɖe kpekpe ne le wɔe kaba ɖo ga ɖe me koa, ɖi ɖe me nɔna ŋuti. Vevietɔ ne ɖevi yawoa, eye womate ŋu anɔ kple be dɔa dzi ko gblẽlele oa, edze be woaɖo game ɖe ato na wo be gake migbɔ dze viɖe, mive ƒo bɔlu, miaɖi tsa, miafe viɖe. Vɔa dzilawo la kpɔ be gbegblẽ kae ahe nyui alo nunyiame alo nufiame nyui ava na ɖevia. Eye dzila kple ɖeviawo siaa wole nɔ te be woagba atɔ sukulu dzia, edze be woagba anyɔ nu ɖewo le ɖevia, agba wɔ revision ɖe ne ɖeviawo, agba do ŋusẽ wo alo ahe wobe susuwo va nu yi ke woɖo la nya le ƒea nu wu. Vɔ womete ŋu mɔ nu dze eŋuti o wa, woagba ato asi nu ma dzi nɔ ye wòanɔ tame nɔ be nenye be ame yi ke ge tsi xɔa mea, Anya be enu ya yemete mɔnu dze ŋuti oa, le cours de vacances be gamea, woto asi edzi na hã fifi hafie yenye ya. Ke ne la gba trɔ tɔ sukula dzia, eva tɔ edzi gba kple anyasã bubu kple nunya bubu. Ame yi ke la yi xɔ ŋkɔtɔ mea, nenye be wowɔ cours de vacances ma nea, wola fia nu yi ke la nye gɔmedzenuwo be fafia. Nenye be ekpɔe ekpɔ numɔ ɖeka eve ɖe le mɔkekea me hafi va tɔ sukulu dzi la, ela kpɔe be ah ke wa yi le sukulu xɔa me nyawo, nu ma yi mɔnu dze gɔmedzedzea ŋuti koa, ela nɛ ŋusẽ be kpɔtɔ yi agbɔnɔ la, yi be susu akuwo. Aƒetɔ Gale Kɔku Davie Mɔdzi Gɔmedzesuku dzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Xexea le ablaɖeɖe dzi eye ɖoɖowɔwɔ ɖe ame ƒe agbe ŋu le vevie hena agbea me nɔnɔ le dedienɔnɔ kple nuɖeɖi blibo me, si wɔe be dukplɔƒeawo to dudɔnunɔƒe lãmesẽnyawo gbɔ kpɔƒeawo dzi de contraception kple planning familia alo mɔɖeɖe ɖe vi me, mɔxexe na fumadzrofɔfɔ kple gbɔdɔdɔ dɔxɔleameŋuwo ɖoɖowo dome ale be sɔhɛwo kple ƒomewo nakpɔ dzidzeme ɖe ŋkɔgbedede ŋu. Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Tsievie Polyclinique, eɖe nu me ku ɖe planning familia kple contraception ŋu. Planning familia la ye le nyi be leke aɖe mɔ ɖe ɖeviwo me alo awɔ ɖoɖo ate gblɔ faa be ƒonye mea ame ame ene be la nyi, ƒonye mea ame ame ade be la nyi, kpɔa awɔ ɖoɖo wɔwo. Emɔ ɖo la nɔ ɖevi kewo mi dza dzia me. Contraception alo methode contraceptive woa, woawoe nyi mɔnu vovovo kewo mi la te zã. Enu kewo mi la zã, wɔna kewo mi la te wɔ be aɖe mɔa ɖe ɖeviawo me. Ame ɖe ŋutɔ ɖeka la te zã alo ƒome ɖe la zã asɔ xe mɔnu na fufɔfɔ le gaƒoƒo ɖe me alo gbidigbidi. Le aƒenɔ Mensah ƒe numeɖeɖe nu la, Planning Familia eka sɔhɛwo kple tsitsiawo siaa. Míagblɔ be mɔɖeɖe ɖe vi me be wɔna ya eka ame sia ame. Ƒome ɖe kpekpe la te wɔ mɔɖeɖe ɖe vi me be nya asɔ wɔ ɖoɖo ɖe be ƒomea ŋuti. Ɖekakpui ku ɖetugbuiwo la te wɔ mɔɖeɖe ɖe vi me be nya ɖetugbui ko kekeŋ. Nyɔnu ɖe kpekpe alo ŋutsu ɖe kpekpe kee la gbe te nɔ wɔ gbɔdɔdɔ be wɔna kpoa, eɖo la aɖe susu so nu yawo be ɖe ŋuti ne ŋkpɔ le wɔ ɖoɖo ɖe be ƒome ŋuti wa. Heku ɖe nu si ta wòhiã be woade ɖoɖo siawo tomea, Aƒenɔ Mensah gblɔ be. Le míabe dukɔa mea, míabe vidzidzi be nyawoa, ɖoɖo mele nɔe ŋuti o. Eva le na bena ame ɖewoa, le kpɔɖeŋu me, wodzina viwo vɔa, ɖeviwo be dzikpɔkpɔa va zuna enya bu. Alo efua ŋutɔ ne wodoe vɔ kpoa, enya vana. Ɖoɖo menɔna fufɔfua ŋuti o. Vidzidzi ke nyina dzidzɔ be nu le ƒome mea, edzo va le zu avi be nu le afi ɖewo. Egɔme be ɖoɖo mele nɔe ŋuti o. Ye na míagblɔ ko bena ehiã. Leke ye ga be nyawo tsã va le yi ɖo. Wola dzi ɖeviwo vɔa dzikpɔkpɔ zu agban nene be viwo wola trɔ zu aya le dukɔa me. Ewɔ kekeŋua eye va na ye wole kpɔe bena ne amesiame te wɔ ɖoɖo ɖe be ƒome ŋuti kpɔ be ƒome nyea enu ya leke vana. Evia ame eve dzi míate kpɔ, evia ame ade dzi míate kpɔ. Ye wodzi ɖo enua míkpɔ be kuxewoa wola ɖe ɖa. Aƒenɔ Mensah kafui vixela le Tsievie Polyclinique ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe family planning kple contraception ŋu. Srɔ̃ɖeɖe nye Mawu ƒe nuɖoanyi eye wòkpea ɖe mía ŋu be míanɔ du abe atsu kple asiwo fiẽ si fiẽ míɔ. Gake egbe ƒe ŋkekewoa, Srɔ̃ɖeɖe va le abe gadzanake le srɔ̃tɔwo ƒe agbe me si wɔe be srɔ̃ɖeƒea va zua kuɣi blibo eye wòzu ɖem ŋdi magbe wò ɣetrɔnya. Nu ka ta srɔ̃ɖeƒewo megale didim hafi le gbagbam o? Aƒenɔ Adedze Doglamasa, nufiala xɔgbɔɖeme le Tsievie, eɖe nu me gblɔ be. Egbe be ŋkeke mea, mídoe dzesi be esrɔ̃ɖeɖewo megbale didim o. Ne ŋutsu ɖe ku nyɔnu ɖe wobe yewoɖe wo nɔnɔewo fia ko ŋkeke ve tɔ ko la kpɔ be nyɔnua ƒote agba dzo alo ŋutsua ƒote agba ne nyɔnua be nedzo. Nukae le dzɔdzɔm o? Nya ɖeko mekpɔe ko be tsã le yovodee mísenɛ ɖo be dodokpɔ be srɔ̃ tsã le woɖena be yewoaɖe srɔ̃a yewoado yewo nɔnɔewo kpɔ ne nyoa míanɔ du ne menyo oa míte kaka faa. Ewɔna be ye yeava le míabe dua me tsã ɖo. Vɔ gakea, mínya be mía dzilawo tsã, ne wogbe ɖe srɔ̃ koa, gama ko wonɔna. Etsi te nɔ dzadzam, ŋdɔkutsu te nɔ ʋuʋum, gama ko wonɔna. Gake míwo egbea, mímegbate le dzia ɖekeɖeke dom o. Menyo nuka? Etaɖodzinu yi nele mía si míkɔ yi srɔ̃ɖeƒea ye nye be mavae ɖu ga ne ŋutsua. Nane le esi mavae ɖui. Ye ŋuti koe nane ta ye míle srɔ̃ ɖe ɖo megbea nye be metsi, meɖo la ɖe srɔ̃, mana anyi ku ŋutsu yi ne nye tɔnye ne míana anyi keke míabe agbe be nuwuwu míakpɔe o. Ke edze be míle wɔwɔm si be. Nane le míatu du be míaɖe srɔ̃a, lɔlɔ̃ mele srɔ̃a me o. Esrɔ̃ɖeɖea metso dzime ne míwo ŋutɔ be míaɖe srɔ̃. Ye ne amea gblɔea, nu ya ne le esia yi le kpɔe ko alalɔ̃. Ne le yi ko le nya be ŋkeke ve tɔ̃ ko yi dzo. Egbea ame ɖewo gblɔna ŋutɔ be kpɔ ne ya gbe dzi vi ɖeka ko evɔ ko ne wogbe dzi vi evi le esi. Keke nu viɖe be yeado me ɖa kpoa, wodzo. Ŋutsuwo tsã wole nyɔnuwo ya nenema ke. Egɔme nyi be wokpɔa ame bu. Ye tsã taɖodzinu yi wokɔ ɖena srɔ̃a me ye be tsɔ ɖe srɔ̃ ta. Nyɔnua ti kaba le setia nua. Ne mi ku ŋutsu mi kpɔ mia nɔnɔ be yeaɖea, le blema me tsã asi didi gaƒoƒoa edidina ye le aka ɖe edzi be ŋutsua le yi di nyawo nyawo be yeaɖe ye. Gake gbã ŋkeke ve ne le kpɔ ŋutsua gbã le kpɔ etsɔ ebe mava di ŋkpɔ le lome ko le ɖo ʋu klala ko le yi gbɔ ɖe keke lome eyi ke tɔ ku nɔ menya ge tsi le dzo yi tsɔ. Vɔ ne le va bia wo etɔ wa ku nɔa tsã la gblɔ be ŋkeke ve ya ya yi ŋgba kpɔ yi via kpɔ lo. Heku ɖe nusie woawɔ akpe ɖe srɔ̃ɖeƒewo ŋua, Aƒenɔ Adedzemansa gblɔ be. Míatrɔ asi le eŋuti, vɔ le didigbe viɖe egɔme be nu ɖe ƒa ɖe míaƒe viwo ɖekadze ku tugbedzewo mea, enua ne míaɖee ɖa, enye nu míwo ŋutɔ míɖe asi be toke le wo me ye nye ame mabu. Míɖo la trɔ akpla mía vi nyɔnuviwo, míɖo la trɔ kpla mía vi ŋutsuviwo be eƒe ɖe le woɖona kaƒe ye woɖena srɔ̃, eƒe ɖe le nyɔnuvi tsã ɖona kaƒe ɖena srɔ̃. Mí le aƒea dom be woŋgba ɖe srɔ̃ ne nyɔnuvi vi fɛ̃ o. Vɔa nyɔnuvia ŋutɔ la nye vi fɛ̃ la ye ɖe srɔ̃. Eyi ke womeɖoe nɛ o, vɔa ye ŋutɔ la vae ɖe srɔ̃ ɖoa nu yi ŋuti akpɔ ŋɖe. Ta mí ɖo la na tutu ɖo míaƒe viwo. Leke mía mamawo ƒo nu ƒo ne mí va yi? Leke mía nɔwo ƒo nu ƒo ne mí tso srɔ̃ɖeɖe ya? Mía nɔ gblɔ nɔ woanɔ míaƒe nuƒo nɔ dada ɖe vɔa mati mí o. Ɖoa hehedoa lanɔ gblɔ, anɔ gblɔ, anɔ gblɔ eye nye ya ta míɖo la trɔ na hehe míaƒe vi ɖekadze kple tugbedzewo eyi ke be woamɔ nudzasixɔxɔ yi ne le srɔ̃ ŋuti kaƒe ye nɔnɔmea la te va trɔ. Dumevi aɖewo hã woɖe nu me ku ɖe nu si hea kuxi va srɔ̃ɖeƒeawo kple alesie woawɔ alé srɔ̃ɖeƒeawo ɖe te. Ne srɔ̃tɔ ɖewo mele se vi na wo nɔnɔewo oa, asu gbegbe ela te ŋu do dzi na wo elabena gaɖewomewoa, míkpɔna mía nɔnɔewo le mɔ dzi. Vɔa ese koe tɔ ku ɖoɖo ko le nɔ eha ɖewo me fifi ke mi ku nya mi do go le mɔ dzi fifi mi mia ka sem viɖe ale ƒometɔ la gblɔ be ah va bia ta gbɔxɔe, va wɔ mariage gbɔxɔe keŋ gbɔxɔe miatɔ miabe mia mia ɖokuiwo dzesi. Vɔa ke wɔ mariage vɔ le kpɔm nɔ be ah ah nyɔnu ya medze na yo. Evɔ godogodoa mia ŋutɔ miakpɔe miate gbe mia nɔnɔewo faa. Gaɖewomewoa eva nyina be nyɔnua mate va dzi vi o. Evɔ ame ɖeka le dzi vi mia dome, ame ɖeka donc miava gbe mia nɔnɔewo ɖo nene be kuxiwo ŋuti. Mu nyi bena esrɔ̃gbegbea eye nyi solution. Ame ɖewo le agbea mea, wole wɔ nu ɖe, woawo nyana be nu ke wole wɔm nua mu nyo. Wo continue ne anɔ wɔe anɔ yi. Ele eme bena ame ɖeka ve ɖe ɖo la yɔ ƒome ve wɔa la sɔ ɖo dzu la to na ame ya tsã be wonya nu ke wole wɔm, woawo ŋutɔ le kpɔe be nyo vɔa be mu nyo. Wokpɔ be ne wowɔe nenea, ame sia ame sena eɖokui gɔme. Mía kpɔe bena ne ƒome ve ɖe le problème wa mea, ehiã be wola s'approcher na ame gãwo ɖe. Wola yi nua me ku ame evea, amea tsã la gblɔ eme nya, amea tsã la gblɔ etɔ. Esrɔ̃gbegbea mate nyi ɖoŋtsi gbeɖe ya o. Enu ke tsi le gblɔ nene nyi be, ŋsu ku nyɔnu wogbe le du ya kpoa, evi gbe le woa dome. Ne vi le woa dome tsɔn oa, woɖo la nɔ du kokokokoko kaka sɔ yi keke sɔ problème ke la nanyia. Ye le be problème nanyi, mi xɔna education vovovovovovo. Nyɔnu ɖewo nɔna anyi woabe de sẽ na wo, ŋutsu ɖewo tsã nɔna anyi woabe de sẽ na wo. Vɔa ne mísɔ míawo ŋutɔ míba le ɖe eŋuti viɖe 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 kpoa, ela yi. Nyɔnua edze si srɔ̃a sɔ wu amesiame. Neneke ŋutsu tsã dze si srɔ̃a sɔ wu amesiame. Aƒe menye nu wodroa ɖe ta o, eye aƒe menye nu gbagbe kplɔa ame ɖo o, si wɔe be le du sia du me la, xɔtɔwo kple xɔhayalawo dea ha ɖe exɔnyawo ŋu. Gake zi geɖea, heku ɖe sewo ƒe manyamanya ta, masɔmasɔ kple nugɔmemase doa mo ɖa le xɔtɔwo kple xɔhayatɔwo dome, si nye kuxi blibo. Ɖe ese tɔxɛ le xɔhaya ŋu denyigba dzia? Eye nuka xɔtɔ ate ŋu awɔ le esea te? Senyala Misite Aluanjo, Wisie le Tievi Kodzoɖoƒea, eɖe nu me gblɔ be. Ese le vɔa, ese wa mu nyi Togo ŋutɔ ɖeka be se o. Togotɔwo ŋutɔ ŋkpɔ ɖe se ɖe kpe to ke nyi xɔhaya be nyɔ. Yovowo be se ke mi yɔna be code civil a ye mi zãna le Togo. Code civil wa egblɔna leke xɔetɔ ku xɔhayatɔa esea gblɔ kadodo ke la nɔ woa domea. Nuke xɔhayatɔ la te wɔa, nuke ŋɖo la wɔ oa, nuke axoetɔa tsã ekpɔ mɔ la wɔa, nuke ŋɖo la wɔ ɖo xɔhayatɔa gbɔ oa, wogblɔ nyawo kekem le code civil la me. Axoetɔa ŋkpɔ mɔ ne xɔhayatɔa mele tu fɛn oa, Ŋkpɔ mɔ alia xɔta kpɔ atɔ zingli fofo alo ava tɔ hɔntru ku fenêtre wo ɖeɖe o. Eɖo la yi huissier wo gbɔ, huissier wo kpɔna nya ma gbɔ. Aƒetɔwoa, ne wokpɔ be xɔhayatɔa mele tu fɛn oa, ne wola ɖe toa, wola nɛ ŋkeke ye míeyɔna be délai be ne to le aƒea me be ŋketea mele tu xɔfɛtsi o. Vɔa délai wa ya esea mu na durée ɖe kpo. Wola te na wetri ɖeka, ana wetri tɔ̃, ana ƒe ɖeka faa. Heku ɖe se ƒe mɔɖeɖe na xɔhayatɔ si wona ɣeyiɣi be wòaɖe asi le xɔ ŋu ƒe xɔfexexea, Aƒetɔ Amisite egblɔ be. Ne xɔhayatɔ mele tu fɛn oa, aƒetɔa la nɛ délai aɖo ŋkeke nɛ be ne to. Vɔa ne nɛ ŋkekea me gɔme nyi be esɔ xɔfɛtsi tutua sɔ ke o. Ne wonɛ wetri tɔ̃ fifi be ne toa, wetri tɔ̃ mea, ne wetri ɖeka kua, ela tu ebe fɛn. Ne wetri ve be gba wòle aƒea me gbɔ etua, ela tu ebe fɛn. Atu eke mu tu va yi o tsã, atui kpe. Oka ne wona ame ŋkeke be ne to le aƒea mea, me gɔme nyi be wosɔ xɔfɛtsi tutua sɔ ke o. Ese ɖe kpe mu ɖe mɔ na xɔhayatɔ be wonɛ ŋkeke be ne toa ye ŋutia, ŋgba atu xɔfɛtsi o. Senyala Misite Aluwanjo Huissier le Tsevie kodzoɖoƒea ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe xɔhaya nyawo ŋu. Numeɖeɖe siawo dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Gaëtan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔa. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be ƒe ɣleti 4 ƒe ŋkeke 90 nye fotoɖeɖe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Míele suku mɔkeke ɣeyiɣiwo me. Ɖe wòhiã be woawɔ cours de vacances alo mɔkeke me nufiafia na ɖeviawoa? Sukudzikpɔla ɖe nu me na mí. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Míegakpe mi be mianɔ to dzi na míaƒe wɔnawo dzi.